इसासु मतिक चाद्री सही से अनि मुक्त गलेगिसे खोइ मावैना हाइब नते नोइ मावैना हाइरकपनि बाबा सोल लोइरे मसासु सोले सेवा तौबिनबा लैतेना अदुदा ममाना होय हाइखिबनि अहनसिंदो नोइदा चलगेना खांगमद्रे या हुराबा फारे गसिदि अैना कुइरबनि अमतंग खंगना गायसे सिन सुक्या यादबा अैनरो मसाना लावे यादबनि मसादा हम हाइरो कईगिनो नंगना अखोइगा खंगनासि याद्रिसे फरक ता तवने खंगना निंगदवै नति थबक तौब्रो नंग तौदेदा ओ नोइनिगी वारी लोइद्रिबो लोइरे चलगे कई हारमिनो मोइ मपादो सोले अहलसिंगना लुहोंगसी हाइबा अदुदो माना मतम खरे लेगिसेना हाइबा नंगदी कई खुंग्रबा केम खुमदे अहलसिंगना थोपा माइतोजसन नंग लुहोंगरदी मनी नुपीदी कना साहौदेबा जनुसाल तनु कनम तागे इबानी खक्ता वारी अमता सासे आई ब्लैक की थबक तौदे अदुम हाइरो मैं मांगदा हाईवे काय तौबनी नंग मिरोलबो I know आई नंग मुनुसी ओ अदुदी आइगे दमक करी तौबा ngamgani आईदी इमानबदौना कार थौबसु ngamjade adubu nangdi aigi lengjumda tonganduna mafam khuding uduna chatpa ngamgani ओ aina nangbu imanabagi yum awang awangba faja fajaba adumbada thamba ngamdrabasu aigi thamoida chena thamba ngamgani डबल ओ aigi di imanabodawna sel myam lejade nangbudi naning tungan ngamgani hairo sidige ne kari pami ओ स्वीट अदुदी नमानबदुगी नंबर पिरो से पिरो I know से नमानबदुगी नंबर दो पिरो ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯃꯛ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯩ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯖꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ asna kuro kanoi mani हाइदा मनी नोइ साय जाबो थिलैरा आव मा लाक्ट्रो kanana noi saye de ए नंग खंग्रिबो नोइ चेनाव फिदो naubi कई नोइ नाव नसे दबु मिंग करिदबो hey nawang kano ए naubi toloi bane naubi nang thol tribo हाय नाव बे से असापने nangma koine bra इस kumo nangma koine bra कई नोइ नाव मी ममांगसिदा अंगांगजे पाखलनी नंग खंगनिंगबदो आइंगोंदो लोय हंग आइ लोय हागे hey nangma se kana no khangbra ए याम तविना सिदि masada hu ai simai kana na नोइजे सुम सिंगनरे नावबे नंग कोइनो बन पारसे nangum nu pichi tukutai aduk na chintiba oida bangangba aina nangbu aduki mating siba aduga nangna matam asuk kai base engonda sanaba ngasi yabnu sidege nang engonda wam direct payroy nasak tuju amun ol payroy नावबे कायम खालुनसे मा चक्रसु आइ लेसिदि नंगी नाराम पुंबा आइ लोय ngakpirabani ngasidagi
ꯀꯅꯥꯝꯇꯒ ꯑꯩ ꯑꯄ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯗꯥꯃꯅꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯣꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯃꯣꯅꯥ ꯅꯥꯎꯄꯤꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝꯕꯨꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯉꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯃꯣꯅꯥ ꯑꯩ ꯗꯥꯏꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯆꯠꯁꯂꯥꯎ ꯁꯦ ꯗꯥꯏꯟꯕꯨꯗ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯔꯨꯏꯌꯦ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯗꯥꯏꯟ ꯕꯣꯏ ꯆꯧꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯥꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯁꯂꯥꯎ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯔꯀꯥꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯦꯕ ꯆꯠꯁꯂꯥꯎꯕ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯤ ꯃꯥꯡ ꯆꯝ ꯏꯀꯥꯏꯀꯣ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯁꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯅ is not answering. Please try later. ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯦꯅ ꯈꯥꯁꯤꯗ ꯑꯌꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯦꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯛꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤꯗ ꯎꯆꯤꯗꯧꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯗꯧꯔꯤꯅꯣꯅ ꯍꯪꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣ ꯍꯛꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯉꯤꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯁꯤꯗ ꯍꯛꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯉꯤꯅꯤꯅꯦꯀꯣ ꯍꯩ ꯂꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯥꯏꯟꯗꯦ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯧꯋꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯅꯦ ꯆꯠꯁꯂꯥꯎ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯃꯣꯅꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗ ꯗꯥꯍꯤꯟꯕꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯐꯣꯟ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯍꯧ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯒꯦꯀꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯆꯦꯃꯣꯅꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯖꯤꯝ ꯁꯥꯟꯅꯩꯁꯦ ꯀꯪꯅꯕꯔꯣ ꯅꯣꯏꯅꯕꯔꯣ ꯂꯥꯏꯐ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯣꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ
Dahenba, warim ta saje. Ngai khuo. Aigi sengdokpagi matam amata pidrisi kaigino. Kay sengdokpano. Ai mani ga khangai. Ado ai mani di nungside. Ai ni nungsibadi nangne. Mani nanga thengnadringai nongma thengnaki. Aduda number piki. Number pikrasu paudi phaunade. Nanga thengnaraba matung mani nai thiraki. Matamduda aigi khanthauda wakhalna mani ga khangnaki. Ai lale patung to oroye. Yare, nangu mani kisidi masak mana khanga. Nangu mani nungsida haba natro. Mani piba posingdi nang lawi natra. Piriba poto mani na kai marangi piri nabidi nang khangra. Aduga nangu mani pisidi nupa amana ahing lemina se nang ya pama lagi habada nang harauna yakdo nupi. Kada aja thamino ni sodo ba ha mathong marang khangdre ba kada aja thamino haibani sodo se hantu kitan tu se Poi pai dem ne. hey nang na paidana kana na paidoi no nang ngarang thauda bro Ai halaga pong nong thoi dudi. adu da khangde sodo nang latana kana ta paibina ba laite Pon mang khuding aingon jum tai ni sigi no. naram chatuna ni ne Babung, sodi kari de yaurishidi. nang na oiram gani ye nakok yawda ba nang Sodi sida lengaga leishidi. nasa ya idea dum kawra medana Angang dang tainai neba. hey lang ni masti aigine sumang sidane khamba moina loina tawradana ngakta gyan melama tadre he aigi bok thambam lekta kan sida Mona, ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯑꯍꯟꯒ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ Mona ai hore nungdin oina laage. Ai thaba ma chatta yadre. ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ Ai hore hala hairage. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏ Ho noigidi thungna-dore. Aigidi masakpu ukidaba kuire. Amta thirugigi. ꯅꯊꯟꯗꯔꯣ Hoi, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯠꯆꯧ hoi, thammage. Hore laage. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ Fare fare ito. Adudi ko lehore. Nang ikai ba se? Kanta khang da bra. Ai bu hanjan ngangal kai gino. Ai ngasidi aroiboina. Nangi nafamda wa amta haramge lakpani. Yai taing de. Chalo. Natro. Ai chalage nagi nafam lagi laapna. Ando sima di kangu. Malem sida nang manusibi misakto laitre kalagpa mikupta. Malem sida aisu laitre bani kalu.
ꯀꯥ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯔꯦ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ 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 ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯁꯥꯟꯅ 사나니 아무까 사나니 사나이 파무 한타묵대 이 까두니 아 까져먹네 까져먹네 ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯍꯪꯅꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯏ ꯇꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯥꯎꯄꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯤꯕꯣ ꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯗꯥꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯋꯦꯍꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯊꯝꯅꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯉꯦ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯐꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯅꯥꯎ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯣꯃꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯤꯗ ꯂꯧꯔꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯩꯅꯥꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯍꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯗꯥꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯆꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯩ ꯈꯣꯡꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣꯍꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯁꯥꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯁꯠ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯪꯗꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯗꯥꯃꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ